Enw fi di Meilyr Jones. Nes I astudio cwrs isradd mewn Astudiaethau Addysg Gorfforol a Chwaraeon. Cwrs Dwyieithog, ond o'n i'n gwneud rhan fwyaf yn y Gymraeg. Nes I raddio hwnna'n 2019. A wedyn nes I fynd ymlaen i wneud cwrs meistr mewn Meilyr a Cymdeithaseg Chwaraeon. A dwi newydd gwblhau hwnna dechrau flwyddyn yma. A jyst yn disgwyl am canlyniadau hwnna rwan. A tra ni'n gwneud hwnna, nes I ddechrau astudio PhD ym mis Hydref blwyddyn dwytha, so 2020. A ym PhD, dwi'n edrych ar defnydd y iaith Gymraeg ar gyfrwngau cymdeithasol chwaraeon. So, y rheswm nes I dewis I astudio chwaraeon I ddechrau fo. Cofio bod yn lefel A, ac o'n i'n rili'n siŵr be i'n neud, ond o'n i'n neud hanes chwaraeon ac Cymraeg fel bynciau lefel A. A dwi'n cofio jyst meddwl pa bwnc ydw i'n mwynhau ora. A ar y pryd, Addysg Gorfforol o. So ni'n meddwl beth dwi eisiau gwneud am y 3 mlynedd nesaf. Y peth dwi'n mwynhau mwyaf, sef Addysg Gorfforol, so nes I jyst penderfynu I fynd lawr y ffordd yna. A wedyn, rheswm nes I penderfynu wneud o'n Gymraeg oedd jyst I syml, o'n i'n gwneud pob un peth arall yn Gymraeg yn yr ysgol. Dwi'n siarad Cymraeg adra, siarad Cymraeg efo ffrindiau fi. So, oedd e jyst yn cam hollol naturiol. Oedd y pobl newydd, dwi'n gwneud llwyth o ffrindiau o bod yn Met Gaerdydd. Yn enwedig wrth astudio'n Gymraeg, ti'n dod I nabod y cwrs a dy gyd Gymru lot fwy. So, jyst mynd allan efo nhw, profi bywyd prifysgol mewn dinas mawr. Hollol wahanol I lle dwi'n dod o yn Mangor, pwyntiau academaidd, pobl I graddio fo gyntaf, mynd ymlaen I wneud cwrs meistr, a sy'n edrych fel dwi am radio efo hwnna, a wedyn y ffaith bod fi wedi gallu cario ymlaen I wneud PhD. Cyngor mwyaf, so jyst mynd amdani. Yn enwedig os chi'n dod o gefndir Cymraeg, mae'n gam hollol naturiol, mae gymaint haws na gorfod dysgu bob dim yn Saesneg. Ond hyn os ydych chi'n dod o cefndir Saesneg, neu cefndir lle di'r Gymraeg ddim cael ei ddefnyddio gymaint. So fi'n dweud mae'n bach o no-brainer sydd yn y Gymraeg, achos ydych chi yn amlwg am ddysgu sgiliau mewn 2 iaith, Cymraeg a Saesneg. I fi mae'n eitha amlwg bod cael sgiliau mewn 2 iaith yn well na 1 iaith.